A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux Apc^laam nyei maengc orqc. Jiez gorn mbuo gorngv taux Apc^laam se maaih sienx fim henv nyei mienh, za'gengh muangx waac nyei mienh, cingx daaih cuotv jauv ei Ziouv nyei waac. Aav dangh mbuo manc-manc aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh. Ih zanc mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ทูต fai ทูต子. Mbuo Mienh gorngv toux, se benx yietc nyungc saeng-kuv dongh mbuo yungz daaih yiem biauv ninh se nyanc miev nyei ga'naaiv. M'normh ndaauv nyei, ciaqv ciaqv wuov laic nyei, ninh yangh jauv se ninh yietv biu yietv biu oc. ทูต se benx toux. Aav lamh deix hnangv louh nor mv baac ninh nyei m'normh ndaauv nyei. Naaiv se mbuo gorngv toux fai Janx-Kaeqv gorngv ทูต oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jorh ndaen ndaix, wuom buangh mouh, Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh lamh zaux njiec, Ziouv nqaai, Ziouv ndiev ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, tengx longc sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong lamh zaux cai. Ziouv nqoi daaih maaih sienx fim, Ziouv nyei gong maaih gunv aav, sienx Ziouv tengx lomh nzoih cuotv qaqv zoux ziangh hoc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonx taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Jorh ndaen ndaix, wuom buangh mouh, Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh lamh zaux njiec, Ziouv nqaai, Ziouv ndiev ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, tengx longc sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong lamh zaux cai. Ziouv nqoi daaih maaih sienx fim, Ziouv nyei gong maaih gunv aav, sienx Ziouv tengx lomh nzoih cuotv qaqv zoux ziangh hoc gong. Singx Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Apc^laam nyei maengc. Jiex daaih mbuo duqv buatc taux ninh nyei domh sienx fim, domh daamv, ninh gaamv duqv cuotv, dorh jienv hmuangv doic, dorh jienv ninh nyei bou, ninh nyei nouh ziangh guanh ndutc ndutc nyei cuotv. Mv baac cuotv taux I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax ih hnoi Apc^laam nyei sienx fim hnangv haaix nor. Oix gorngv taux gorngv Ziouv se mv mangc mbuo nyei sienx fim, mv baac mangc ninh ganh nyei hnamv. Apc^laam mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem douc wuov, liuz buangh zuqc domh huaang domh ngorc, mienh ngorc duqv kouv haic, mv maaih hnyouv ga'naaiv nyanc aqv. Apc^laam ziouc aengx mingh yiem douc I^yipv Deic-Bung. Aav lamh deix bieqc I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Apc^laam ziouc gamh nziex. Gamh nziex haaix nyungc? Gamh nziex aav dangh mienh haih zoux hoic ninh. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei auv, Saalai, Yie hiuv duqv meih se nzueic haic nyei m'sieqv dorn. I^yipv Mienh buatc meih, ninh mbuo ziouc gorngv, Naaiv se ninh nyei auv, ziouc daix yie mv baac liouh meih. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, meih zoux yie nyei muoc. Ninh mbuo ziouc weic meih zoux longx bun yie, yaac weic meih liouh yie nyei maengc. Mv norm ziangh hoc Apc^laam daamv mapv, sienx fim faix mi'aqv, mv hnangv jiez gorn nyei ziangh hoc aqv. Ninh mbuo suiv mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung yiem jienv wuov, nqa'haav deic-bung buangh zuqc domh huaang domh ngorc, ninh mbuo zuqc mingh suiv mingh I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo suiv mingh nyei ziangh hoc mv gaengh taux, Apc^laam ziouc mbuox ninh nyei auv, Meih naaic ziangh duqv nzueic haic. Yiem nza'heix haaix dauh mienh buatc meih nzueic, ninh mbuo oix longc meih zoux auv liuz, ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih zoux nyei auv nor, ninh mbuo haih daix yie, haih zorqv nyei maengc, mv baac ninh mbuo liouh meih, liouh cuotv meih nyei maengc weic longc zoux auv. Hnangv naaic nor, ninh ziouc daav za'eix mbuox ninh nyei auv gorngv-baeqc. Mbuox ninh auv gorngv, Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo gorngv meih zoux yie nyei muoc hnangv oc, mv duqv gorngv meih zoux nyei auv. Nza'heix dangh ninh mbuo haih hoic zuqc yie. Da'faanh meih zoux nyei muoc nor, ninh mbuo ziouc liouh nyei maengc liuz aeqv, ninh mbuo laaix oix meih liuz aeqv, haih zoux longx bun yie. Naaiv Apc^laam yietc dauh m'jangc dorn jun-zeiv mienh hnamv cuotv nyei jauv, gorngv cuotv nyei waac. Mv norm ziangh hoc ninh gorngv nyei waac naaic, mv hnangv yietc dauh m'jangc dorn zeiz nyei saah. Haaix jangx gamh nziex gorx daic, siangx dorh auv daaih tengx mbuo zoux torngv-baaih torngv jienv, mv bun mienh zoux doqc bun yie. Ninh hnangv nor zoux liuz, Apc^laam bieqc I^yipv Deic-Bung wuov zanc, I^yipv Mienh za'gengh buatc gorngv ninh nyei auv za'gengh nzueic haic. Faalo Hungh nyei jien buatc liuz, Saalai ziouc mingh ceng bun hungh diex muangx liuz, hungh diex ziouc bun mienh dorh Saalai mingh yiem hungh dinc. Weic Saalai nor, hungh diex a'hneiv Saalai daaih ziouc zoux longx bun Apc^laam. Apc^laam aengx duqv ngongh, duqv ba'gi yungh, duqv lorh gouv, lorh nyeiz, duqv nouh gauv, nouh beiz, caux jienv lorh torh. Laaix ninh nyei auv hungh diex mbuo zoux longx bun ninh, za'gengh hnangv ninh gorngv nor. Mv baac nqa'haav maaih nyungc sic cuotv. Nqa'haav laaix Saalai, Apc^laam nyei auv, Ziouv ziouc bun hungh diex caux ninh biauv zong mienh butv ciouv haic nyei baengc. Ziouv ziouc bun maaih baengc cuotv daaih. Hungh diex ziouc heuc Apc^laam daaih ziouc gorngv, Meih weic haaix diuc hnangv nor zoux bun yie? Meih fungc gorngv naaiv se benx meih nyei muoz, naaiv meih nyei auv niaa. Meih fungc hnangv naaic gorngv-baeqc nduov yie? Meih weic haaix diuc gorngv, gorngv ninh zoux meih nyei muoc nduov yie, dorh daaih zoux yie nyei auv? Naaiv meih nyei auv dorh jienv mingh aqv. Hungh diex yaac paaiv ninh nyei mienh dorh Apc^laam caux jienv ninh nyei auv liemh ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv deic-bung. Ziouv mv mangc Apc^laam nyei sienx fim. Mienh muoz-doic, nzunc baav mbuo haiz mbuo ganh nyei sienx fim naaic aav dangh hlang, aav dangh aiv, aav dangh hlo, aav dangh faix zeiz nyei saah? Aav dangh haiz jangx maaih, aav dangh haiz jangx mv maaih, aav dangh haiz henv nyei, dangh haiz mv henv. Haaix douc hnoi mbuo mingh koi wuic, haaix douc hnoi mbuo haiz doqc Ging-Sou mangc deix, daux gaux mangc deix, mbuo haih jangx mbuo maaih sienx fim henv nyei nor. Mv baac dangh nzuonx daaih lauh deix, gong nyauv deix, fu'jueiv nyauv deix, daaih maaih saeng-kuv, maaih jai, maaih dungz, maaih gong camv daaih. Nzunc aeqv, haiz yietc zanc jiex yietc zanc, yietc hnoi jiex yietc hnoi, mv maaih ziangh hoc mangc Ging-Sou, mv maaih ziangh hoc daux gaux, yaac mv maaih ziangh hoc za'gengh zien nyei tengx mienh. Mv nzunc mbuo haiz jangx mbuo caux Tin-Hungh leih duqv go, ziouc haiz jangx mbuo sienx fim mau nzengc. Mv baac mbuo mangc gaax, Ziouv ninh mv zeiz mangc meih nyei sienx fim. Ziouv mangc ninh ganh nyei hnamv. Ninh ganh ginv Apc^laam daaih. Mbuo hnamv daaih Ziouv hiuv ndaangc nyei fai mv hiuv ndaangc? Gorngv aav dangh buangh zuqc mv kang sic nyei ziangh hoc Apc^laam hnangv deix nor zoux, Ziouv hiuv ndaangc, Ziouv buatc mi'aqv. Mv baac Ziouv maiv gorngv, Ziouv yaac maiv guaix, Ziouv yaac mv dorh naaiv daaih daanh Apc^laam. Laaix kang sic Tin-Hungh zungv aengx jaa ceix fuqv bun ninh gauh camv. Mbuo mangc gaax hungh diex hiuv duqv gorngv Saalaai se zoux ninh nyei auv. Gorngv liuz ninh ziang naaiv aengx paaiv mienh dorh jienv Apc^laam caux jienv ninh auv liemh ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv fungx jienv ninh mbuo cuotv deic-bung. Ninh mingh taux naaic ninh aengx duqv ga'naaiv jaa camv jienv gauh camv zinh ndaangc wuov. Hungh diex zoux longx bun ninh daaih, bun ninh aengx duqv ngongh, duqv ba'gi yungh, duqv lorh gouv, lorh nyeiz, nouh gauv, nouh beiz caux lorh torh. Ninh nyei saeng-kuv jaa camv, ninh nyei bou aengx jaa camv, weic zuqc hungh diex a'hneiv ninh, ziouc hnangv naaic zoux longx bun ninh hnangv ninh jaa-ndaangc hnamv wuov nor. Mv norm hoc mbuo gorngv sienx fim nyei die mv buatc mi'aqv. Sienx fim nyei die daamv faix, sienx fim mau mi'aqv. Mv baac Ziouv corc se maiv guangc ninh. Ziouv mv zeiz laaix gorngv, meih naaic m'jangc dorn mv baac mangc gaax meih daamv ndongc naaic faix ndongc naaic mapv, dongh mv deix sic meih oix zuqc njaaux meih nyei auv gorngv-baeqc. Hnangv naaic nor yie ziouc zorqv nyei waac tiuv nzengc. Ziouv mv hnangv nor zoux. Ziouv zoux nyungc-nyungc ei ninh ganh nyei oix fim, ei ninh ganh nyei eix. Ninh buatc mbuo mienh, dongh Ziouv heuc meih daaih benx ninh mienh nyei ziangh hoc, Ziouv ginv meih daaih benx ninh naamh nyouz nyei ziangh hoc, ninh hiuv mi'aqv gorngv meih benx haaix nyungc mienh, meih benx haaix setv mienh, meih benx haaix zuangx mienh. Maaih ziangh hoc meih ndorpc, maaih ziangh hoc meih mau, maaih ziangh hoc meih mv henv. Mv baac Ziouv mv dorh norm dorngx daaih benx longc jienv nyei dorngx. Ziouv yaac mv mangc norm dorngx. Ziouv mangc gorngv meih maaih hnyouv oix gan ninh nyei fai, meih maaih hnyouv oix muangx ninh nyei waac nyei fai. Liuz ndaamv-jauv meih ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei mingh, Ziouv yaac mv guaix norm dorngx. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung oc. Liuz mbuo maanc daaih aengx gorngv borqv jienv mingh. muoz-doic, mbuo mangc taux Apc^laam nyei maengc. Ninh mv baac maaih ziangh hoc sienx fim mau, maaih ziangh hoc haih gorngv-baeqc. Mv baac Ging-Sou mv bingx gorngv haaix dauh zoux longx, haaix dauh zoux ciouv. Ninh fiev nyei ziangh hoc ninh baeng zaqc nyei fiev. Haaix dauh zoux nyungc horpc mv horpc ninh mv bingx gorn, weic bun mbuo mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv caux Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv nyei en se mv zeiz laaix mbuo zoux nyei sic. Ging-Sou gorngv taux Apc^laam duqv benx kuv mienh fai Ziouv funx ninh zoux kuv mienh se mv zeiz laaix ninh zoux kuv sic, mv baac laaix ninh sienx Ziouv gorngv nyei waac. Mbuo sienx Ziouv gorngv nyei waac naaiv se gauh longc jienv jiex. Mbuo zoux nyei sic maaih ziangh hoc horpc, maaih ziangh hoc dorngc, mv baac Ziouv mv zorqv norm dorngx daaih zoux longc jienv nyei dorngx. Ziouv longc jienv nyei dorngx ninh mangc mbuo nyei sienx fim. Dongh waac mbuo maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv muangx ninh wuov diuc hnyouv gauh longc jienv jiex. Apc^laam se Ziouv mv daan ceix fuqv ninh lingh wuonh nyei jauv, Ziouv yaac ceix fuqv ninh nyei seix zaangc. Ninh mv seix mienh. Ging-Sou gorngv taux ninh zungv da'maaih ziangx mi'aqv. Jiez gorn ninh da'maaih ziangx gorn-ndoqv nyei. Cuotv jauv nyei ziangh hoc ninh dorh jienv ninh nyei auv, ninh nyei fun, caux jienv ninh zornc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, dongz haiv dongz nyei ga'naaiv nor, zinh zoih lo haaix, jiem nyaanh lo haaix, zuqc bien jienv mingh. Aengx caux jienv dauh dauh mienh, bun cing gorngv ninh maaih gan ninh nyei mienh, ninh nyei bou, ninh nyei nouh yaac camv nyei gan jienv ninh mingh. Ninh ganh nyei zungv camv gormx fiungc aqv. Mv baac daaih taux I^yipv Deic-Bung, laaix hungh diex oix ninh nyei auv, aengx zoux longx bun ninh, aengx jaa bun ninh maaih aengx gauh camv. Weic naaiv Apc^laam cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh dorh jienv ninh nyei auv caux jienv ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Ninh cuotv I^yipv nyei ziangh hoc, Lotv ninh nyei fun yaac caux jienv ninh mingh. Ging-Sou gorngv, Apc^laam butv zoih haic, maaih saeng-kuv, maaih jiem, maaih nyaanh camv. Ninh yiem Negepc yietc kang suiv jiex yietc kang, mingh taux Mbetc^en Zingh, aengx nzuonx taux Mbetc^en caux Ai Zingh mbu'ndongx. Dongh zinh ndaangc corng ndopv-liuh yaac ceix jiez ziec-dorngh wuov norm dorngx. Apc^laam aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv. Mienh muoz-doic aac, Apc^laam jienv nyei dorngx ninh mingh taux haaix ninh zoux yietc nyungc, dongh wuov ninh mv la'kuqv. Mv gunv zoux liuz mv lauh zuqc suiv dorngx ninh yaac zoux nyei, se yiem wuov ceix ziec-dorngh daaih gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox daaih zaangc. Naaiv se maaih hnyouv jienv jienv sienx kaux Ziouv nyei mienh. Mv gunv mingh taux haaix, suiv taux haaix norm deic-bung, mingh taux haaix norm laangz, mingh taux haaix norm guoqv, mv baac ninh corc se mv guangc mv norm ziec-dorngh. Mv norm ziec-dorngh zanc-zanc caux ninh yiem. Mingh taux haaix ninh zoux norm ziec-dorngh daaih zaangc Ziouv. Ging-Sou gorngv ninh butv zoih haic, ninh maaih saeng-kuv camv, maaih jiem maaih nyaanh camv gormx fiungc aqv. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv nyei fai? Ziouv ceix fuqv bun sienx kaux ninh nyei mienh. Ninh mv zeiz daan gorngv ceix lingh wuonh nyei zoih, ninh oix liemh naaiv mbuo seix zaangc nyei zoih yaac ceix bun mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh, mbuo yaac jienh zoux gong lorz nyanc buoz zaux zingx, mbuo zoux nyei gong yaac cing nyei. Ziouv yaac ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaic sienx Ziouv nyei mienh da'faanh butv zoih naaiv yaac mv dorngc. Ziouv yaac mv zeiz oix bun sienx ninh nyei mienh jomc nzengc. Maaih mienh butv zoih, maaih mienh maaih gorn-ndoqv hoz, maaih mienh maaih jaa-dingh jaa-ndiev wuonv. Apc^laam benx yietc dauh butv-zoih mienh. Domh mienh maaih ziangx ninh aengx maaih, aengx zornc jienv daaih taux ndaamv-jauv, aengx duqv daaih jaa jienv. Ih zanc ninh za'gengh maaih camv gormx fiungc aqv. Mv baac ninh corc se mv gaengh guangc. Ninh mv bungx guangc Ziouv nyei waac. Ninh liepc dingc hnyouv gorngv oix mingh Ziouv mbuox ninh wuov norm dorngx, ninh za'gengh oix zuqc mingh taux duqv. Mv zeiz gorngv mingh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung, guangc jienv naaiv, ga'naaiv yaac camv, saeng-kuv yaac camv, mienh yaac ndongc naaiv camv, hnangv deix nor haih mingh aqv. Zuangx ndiouh yiem naaiv gomv biauv ziouc mv mingh haaix, ninh mv maaih hnyouv hnangv nor zoux. Ninh za'gengh maaih hnyouv liepc dingc hnyouv muangx Ziouv nyei waac, zunv dingc hnyouv bun Ziouv zoux ninh nyei Ziouv. Mv gunv longx, mv gunv ciouv, mv gunv kouv, mv gunv mv mbienc, mv baac ninh laengz gan jienv mingh. Ninh zoux nyei jauv zoux bun Ziouv gengh a'hneiv ninh. Mingh taux haaix ninh mv la'kuqv buoqc zaangc Ziouv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh nyei maengc, mbuo buoqc zaangc Ziouv mv zeiz kungx leiz-baaix hnoi. Leiz-baaix hnoi mbuo gapv zunv doic juangc jienv, juangc mienh camv nyei ziangh hoc nzunc baav mbuo zungv haiz haaix jangx mv duqv za'gengh zien buoqc zaangc. Weic zuqc mbuo gamh nziex dangh mienh mangc mbuo, zoux hnyungv mbuo yaac zuqc zoux daaih kuh mangc nyei bun mienh buatc jienv mbuo. Oix gorngv haaix nyungc mienh heuc mbuo lomh nzoih cuotv qiex nyiemc zuiz, mbuo yaac mv benx nyiemc zuiz bun mienh camv duqv haiz. Mienh gorngv yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh, nyungc baav mbuo duqv daaih laengz zingh Ziouv mv baac mbuo haiz mv benx gorngv cuotv daaih bun mienh camv caux jienv mbuo duqv haiz. Maaih deix ninh gorngv heuc mbuo gorngv cuotv dongh mbuo duqv zipv nyei, laengz zingh Tin-Hungh weic nyungc-nyungc nyei, mv baac mbuo zungv haiz mv bungx laangc weic zuqc maaih mienh. Mv baac naaiv Apc^laam, ninh mingh taux haaix ninh maaih ziec-dorngh ceix ziec-dorngh daaih ziec Ziouv. Mbuo mienh, sienx kaux Ziouv nyei mienh, mbuo mingh taux haaix mbuo nyei maengc oix zuqc maaih ziec-dorngh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mingh taux haaix yie maaih hnyouv oix buoqc zaangc Ziouv, longc yie gorngv nyei waac, longc yie zoux nyei eix leiz, longc yie baaux nyei nzung, caux jienv yie haih zoux nyei nyungc-nyungc zungv haih zoux duqv sung nyei jiex mingh. Se gorngv mbuo nyei hnyouv zanc-zanc maaih norm ziec-dorngh, mv gunv maaih mienh camv, mbuo ganh caux Tin-Hungh haih jiu tong, mbuo ganh caux Tin-Hungh zanc-zanc maaih zuoqc doic nyei jauv. Apc^laam ninh zoux ziec-dorngh bun cing gorngv ninh zanc-zanc zorqv ba'gi yungh buov ziec bun Ziouv, weic zuqc ninh dorh jienv saeng-kuv gan jienv ninh mingh zeiz nyei saah. Haaix dauh nzueic, haaix dauh mv maaih naanc, haaix dauh m'zing mv maengh, buoz-zaux mv waaic, mv maaih dorngx nqemh, mv maaih dorngx waaic fangx nyei, ninh zorqv daaih buov ziec bun Ziouv, bun cing gorngv ninh ganh yaac sienx gorngv nqa'haav hingv maaih dauh oix daaih daic div ninh nyei zuiz. Maaih dauh njoux Ziouv, dongh Ziouv laengz ziangx oix daaih, mv baac ih zanc mv gaengh daaih. Hnangv naaic nor yie ziouc buov saeng-kuv ziec bun Ziouv, weic benx yietc norm fangx zeiv gorngv, Ziouv aah! Yie sienx meih gorngv nyei waac, liuz yie yaac zuov jienv dauh njoux Ziouv nyei. Ih zanc mv dauh ba'gi yungh daic div yie mi'aqv. Hnangv naaic yie caux Ziouv ziouc maaih jiu tong doic. Mbuo gan Ziouv nyei mienh mv zeiz nzunc-nzunc oix zuqc nanv jienv baaux nzung sou. Mbuo nyei hnyouv mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, yiem Singx Lingh gu'nyuoz daux gaux, yiem Singx Lingh gu'nyuoz buoqc zaangc Ziouv. Dongh naaiv nyungc buoqc zaangc se yie ganh, mv maaih haaix dauh. Yie ganh nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Yie ganh nyei hnyouv a'hneiv, yie ganh nyei hnyouv za'gengh haiz hnamv haic Tin-Hungh. Yie ganh nyei hnyouv maaih ninh nduqc dauh hnangv. Yie oix caux ninh gorngv waac. Yie oix baaux nzung. Yie oix gorngv Ging-Sou. Yie oix caux ninh gorngv waac-lengh waac-ndoqc. Mbuo duqv jiex nyei fai? Zoux zoux mbuo haiz ndoqc jangx taux Ziouv, oix nyiemv mbuo yaac nyiemv, a'hneiv nyiemv yaac maaih, njien-youh nyiemv yaac maaih, laaix haiz hnamv gau Ziouv mv fiungc aqv. Haiz Singx Lingh dongz yaac nqamv taux mbuo ganh nyei hnyouv, zoux bun mbuo wuom-mueic cuotv. Naaiv yaac maaih. Dauh dauh mienh oix zuqc daaih taux mbuo ganh mv baac haih buoqc zaangc Ziouv nyei. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo ziouc mv gamh nziex. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo mingh taux haaix yaac baac, mbuo maaih Ziouv caux mbuo yiem. Mingh taux haaix mienh ziouc buatc mbuo nyei ziec-dorngh. Mbuo nyei maengc benx ndaang nyei qiex mingh taux Ziouv. Mbuo zoux nyei jauv, zoux nyei eix leiz, mbuo gorngv nyei waac yietc zungv bun cing gorngv mbuo caux Ziouv mv leih doic, mv leih nqoi yaac mv leih dangh. Mbuo mangc duqv cuotv nyei mv zeiz kungx haiz mienh gorngv nyei waac. Hnangv mbuo gorngv taux longc sung nzuih, longc duqv ndui waac daaih gorngv hnamv Ziouv mv baac maengc se cuotv daaih mv doix, naaiv se mv zeiz. Mv baac mbuo mangc ninh mbuo nyei maengc, mangc ninh zoux nyei sic, mbuo ziouc hiuv gorngv mv dauh mienh se maaih ziec-dorngh yiem ninh nyei hnyouv nyei fai? Zanc-zanc maaih hnyouv oix zaangc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, weic benx ndaang nyei qiex mingh taux Tin-Hungh wuov orqc. Mienh muoz-doic hnangv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex, baengh orn nyei yiem. Mbuo ih hnoi daaih nyanc singx hnaangx, ndaangc oix nyanc oix zuqc hnamv gaax, dongh hnoi-hnoi mbuo ganh zoux dorngc, duqv zoux jiex daaih, oix zuqc za'gengh cing-nzengc. Duqv caux Ziouv juangc diex nyanc hnaangx, naaiv za'gengh longc jienv haic nyei. Dongh la'guaih caux doix nyanc oc, gengh zuqc dingc zuiz, laaix mbuo ganh bingx jienv yiem hnyouv. Longc ziex zuoqv hnyouv zauv daaih bun ganh, maiv maaih dorngx daanh. Yaac zuqc nduov ganh, ziouc taux yaac zuqc dingc zuiz. Maiv deix butv baengc, maiv deix zungv zuqc daic mingh, weic zuqc oix zorqv nyanc, gengh oix zuqc zaah mangc. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv, nyanc naaiv njuov hopv naaiv norm zaanv, naaiv yie ganh liouh cuotv nyei ziangh, zuqc nyanc yie orv meih cingx duqv ziangh maengc. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv, nyanc naaiv njuov hopv naaiv norm zaanv, naaiv yie ganh liouh cuotv nyei ziangh, zuqc nyanc yie orv meih cingx duqv ziangh maengc. Zuqc zaah meih maengc, Yesu gorngv daaih. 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 Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.